Dolai hangkorwe khopjak panbua amjani takhu Krishna deborma belaino jengjalok laijak nok nukhung kichikjak Twtwino nokhani Athukirise Lekhai tongoi mano hafang dal bidal bodol slaijak phano tongkosong lukurokni jengjal slaijak langliya chongmari ganao simise neta monjirokni naithothok goron gurung khumslaimani nukjago abo jora lakhino tongkosong lukurokni kokno pogoi thangbayo borok lamsogo notice tipra nai tongnai khapang takte busno hinai lamsogo notice tipra wa ang tongnong loge birejete borma chungtini phaisa phika salema develop bai khobjak dolai hangkar bai khobjak panbo amtayo krishna deborma ne nukhungo phaisa phika bini jongjalongkha no kurui lahar kurui tui kurui jung nu phika jung phaipurbo nobai mangkhana chin mangthim bisonong no chung phurungna chai tongnai lahar ekdom kamaya watui pamtui hinga borok nokni no formal laya ngai bongni nokhana nukhung tabuk nor nogai mangkhana yango o bol trang khachi bongni thapa horchungnani amotlang ya hingai bongni thapa horchungya watui pamtui hingai borok thanglai chu khaimeya borok hatiwo thangmaya phaloimeya bong nukhungwa thapa horchungya tami hingai ang sanamo songo hapang to thango phayo kachak phayo kufur phayo kakrang phayo taifano chini takhuk Tako okra umur sakra Krishna debormani nukhung tabo slaijagya hasde hapang to thango phayo chini BJP sarkar CPM sarkar chini TTADC tabo tongo onek chini Tripura mota sarkar tam hingke tabo khesto chini tako Krishna deborma ni kono slaijagya naki sarkarni hoite bona kaisa nok tango rijakha naki sarkar hoite bona lahar sram rijakha naki sarkar hoite bona supply point kai rijakha eke chongmari gana o hingke no chini takhuk okra Krishna deborma nukhung phayo konai boot ridi hairidi ingai boot pai maja goro hingke chini ot neta hinjangnai mantri hinjangnai ro biang kamai thangbai chini takhuk okra Krishna deborma bini bokase sopnot imang tongo bini busabotino tori wai logi wai kaham keda kaham kurungkai bobo kaisa nok kaisa manai kaham kurungkai tongnamo jong jotona family bai ega o neta hinjangnai eba mantri hinjangnai rok chongmari paikhai biang bothang abo keu saimeya tam hingke nungano chongmari furu bot thangkai chongmari jora nong bot thangri hingke chongmari paya konai chini chin Tripura sai hinjangnai rok no man thasok tai tangwai riya biang thambayo na ta mantri hinjangnai rok abo chung saya abo lukurong khungni ko dongna chung chin notice Tripura kogrima tongo salbron brom na update rinai chin Tripura sanni bin mangna chung phurungna bago chung sai togoi tongo naitong chaya paitha jara chini notice Tripura mangphilena nukhung kapra ro nugo inke norok sarkarogo kuno nogro khungsabo maiyada maiya ang sai nei bikha pasai lago bo boi dokostori ne dokosoro suili nei bikha anori sini hega inke noro election phaikai ba boot ni joraka boot damari ta maria to sa malu ta inke norok no netaro phaida nai phai neta ro boko au ta kai me khari ma lo Hwnmangso a kha koi bo sot na sin tong sa bo ngo inke tabo noro wati phaikai tam khai tong onogo bo ta thuna sa ja kuri to wati phaikai hega Kichikjak bo to thuna sa tong sa a jan bu sai bo ba to maya bu to maya hega Nukhai a bo maya rega ka dong rega rong maman legar simi ma ta legar mo ka ma no re bro ba asu sarbo so ba ba bor phaksa phalga pa se ga ma ga ma ro 40 টাকা ke 10 টাকা bor khai pai nei asu tong ba aba bo na ka si pa ro tarang oi ro tarang hai rojui matrango ai borong thaka mu ya ro phalga o pa na sai ta ma kha ma si sa ro pa hi cha cha ro ta tam phai na ma ngano ration card dole to le so ka to go tong pha no no o mai ro su ro go re no ma se sa thang ma ta le ka bang ma 25 বছর বামপন সরকার তংখা 25 বছর বামপন সরকার তং বসি নরক নক খুংজাও মাইয়া maya এগাই তাবুক তো বিজেপি সরকার তে আইপিএফটি তে তাবুক Tripura মথা জতুং হাবরক এগা আপন পরে নরক কোন নক রক মাইয়া maya maya
Engkai chongmari jora engkai nong nokhung go phaya khana borok jono budi dirok hinsa sa. 아빠가 파요. Engkai nor abone pore nor bai tisa chongmari pai thama jagulo nor ba phai ma malai phai neta mantri hinjani rok. 먹고 뭐 안에 손가락 파요 또 불어. 앞 손목에 파요. Afro borok tam kogri dang phai pro. 에 다가 매 카리마노 노리나 바보. Budi ma pore khai imang ba imang tong ta. 에망 구룩작. 마이야. Engkai no tabuk jini video madame nong neta mantri rong tam ko kasana musung. 앙 맞다 뭐 바이고 아니 너로 그저 반 동안 못다. 너 말은 세상 또 사파이버 너 기지미지 거를 송사이미 요. 와티 시작 그래서 사이미야다. 와티 비신가 많이 송자네 탑바다 혹중마 와티 마사카. 이게 답은 니는 노콩과 마련시 그림 동나. 뭐라 동나사. 그 미안미런 말을 세상 허이 짜자고 아무나 나사 막하는 자고 앙래가 강하는 자가니 앙 몰라시 꼭 살래요. 봤으니 너 누가 그래 이러고 니 뭐가 우리고 또 어디네 우리도 장시에 말이 제대로 Yang nahar kok sedik yang. 미라 마련 세사로 많이 짜이동 코다. 너 보다 공부하면 상관이 잘 이렇게다 다 집으로 풀고스거든 다 디브로 마련 그래. 보러 이게 땀 사나이 세리로 해 보러. 땀 사사 너 뭐라고 해봐 뭐라 뭐 타타나 타팅이야 뭐 꼭하게 세지 이리 봐 뭐가 뭐라 이게 볼트랑 거의 갓까지 마련 두 만시나. 뭐 허이마까지 허이마까 뭐가 세려야 돼 봐 사돈 빠빠 나까지 빠라고 땀 그래서 왜 마탕. Hingkete nong ni to umur tabuk belai no bang khang te nor batar tab so te kuno manya. 마이야 Engkai neta mantri hinjani rok je para leader to tongnai rok borok phai khonai batani tui kok rok sasalagya. 바다니 안 보러 살이야 안 탕탕 빠져라고 탕 사요 뭐 뭐는 내가 퇴근에 사이네요 뭐에 중요하고 뭐에 가야고 뭐에 티켓이 hin 그때 뭐다 뭐 티켓이나 동사 뭐아서 불안 타는 빈 뭐에 중요야 미리 못 파요 맞아 맞다 바는 맞아 이게 미리 기 뭐에 중요야 Engkai para no pomuk jotam. 아마다 Ini para area no. 온거 볼보 빠누가 पूर्व पानबुआ ना पंचायत खे 번째 계획부터 뭐 빠누간다 पानबुआ तब बो सरकार पंचायत सारोगो बातों बा साबन नायखर तों पंचायत नि नेता हिंजांना र बो पार्टी नि नायखर तों 아보로 그냥 생각아 Yang belum ni project jadi ni belum ta. nin 뭐나 그냥 Engkai je titi edisi hapang ni hoito sini em sar borok phai phabai ga baisa sok ni no. 파이야 bo nong sida 오 에디신이 이제 이해문 타나이는 농세다 시네 무트랑 타나이노 안 와보러 안 사이미야 Engkai bidan sabha je keplai na sini sar monus kanti borok phabai ga baisa pana. 파이야 Akan nun tabu ni dabi kita nu kasi nok kasi nang ofisiko. 아우 바다 가이사 너 공사를 해놓는다고 다 아는 답이 가서 나니까 Baik.